Yerler. İngilizce. Places. English language. AVM. Shopping center. Süpermarket. Supermarket. Benzinlik. Petrol station. Deniz. Sea. Ev. House. Hastane. Hospital. Havaalanı. Airport. Irmak. River. İstasyon. Train station. Karakol. Police station. Köy. Village. Köprü. Bridge. Kule. Tower. Okul. School. Okyanus. Ocean. Orman. Forest. Park. Park. Şehir. City. Üniversite. University. Plaj. Beach. Kafe. Cafe. Müze. Museum. Otobüs durağı. Bus stop. Fabrika. Factory. Otel. Hotel. Banka. Bank. Stadyum. Stadium. Tarla. Field. Millî park. National Park. Kütüphane. Library. Saray. Palace. Tünel. Tunnel. Restoran. Restaurant. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Don't forget to subscribe to our channel.